Yes, bakunzi babohoka ukire TV rero reka nongeye mbifurize kugubwa neza, guhirwa mu byo mukora byose. Turi mu ijoro ryo ku itariki zigera kuri zirindwi, by'umwihariko z'ukwa 12 2025. Birumvikana ni amakuru agezweho arebana n'umutekano, politike na diplomasi tugiye kuba twinjiramo tuva imuzi n'imuzingwa, tugenda tubapodetinga tubabwira uko situation ihagaze. Urugamba rero rwakaze rwakomeje kuba imbere njye mu bice bigiye bitandukanye. Ubu tuvugana hitwa za Sanje mu rujijo, amasasu menshi cyane akomeje kugenda yumvikana. Ni agace gahanzwe amaso, by'umwihariko hagati y'ama 23 ndetse n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC. Tugiye kuba tubyinjiramo tubive imuzi n'umuzingo, ariko mbere na mbere yo kugira ngo tunakomeze n'andi makuru, munyemere mbanzi nisuriza abantu badukurikira bari mu bice bigiye bitandukanye. Badukurikira rero bari mu gihugu cy'u Rwanda, mu gihugu cy'u Burundi, Kenya, Tanzania, Malawi na South Africa, ariko kandi bari ku mugabane w'Uburayi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada, Ububiligi ndetse n'Ubufaransa. Tubaye ikaze, tubikuye ku mutima. Turaza kubabwira yuko kandi mama 23 yateye indi ntambwe ikomeye ifata agace ka Rubirizi, ikomeza kwagura ibice bigiye bitandukanye, by'umwihariko muri teritwari ya Uvira. Turaza kuba tubikomozaho tubiva imuzi n'umuzingo, ariko kandi turaza kubabwira uko AFC none mama 23 yongeye gusa Burundi gukura ingabo zabwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bakihanganira bo ubwabo nk'abakongomani. Turaza kuba tubikomozaho tubiva imuzi n'umuzingo. Turaza kubabwira yuko abashimuswe by'umwihariko barekuwe, aba bakaba bari bashimuswe n'ingabo z'Abarundi, abo ni abasivile. Turaza kubabwira ku kijyanye n'imiripuko ku rwego rwo hejuru ikomeje kugenda yumvikana, by'umwihariko za Baraka rwose mu mujyi wa Baraka, icyitwa imirwano n'urusaku rw'imbunda ziremereye rw'amasasu rwose za BM21 BM12 zikwavugira ku buryo bukomeye cyane. Turaza kuba tubikomozaho tubiva imuzi n'umuzingo. Muri ano makuru yacu muraza kunyemerera dukomoze kuri byinshi cyane bigiye bitandukanye, tugende tubapodetinga tubabwira uko situation ihagaze, kuko amakuru y'imi menshi cyane arebana n'umutekano, politike na diplomasi. Nk'ubu tuvugana ibitero biri gutegurwa ku rwego rwo hejuru, bikaba ari ibitero nabyo bishobora kuza gufata indi ntera mu masaha ari imbere. Muri rusange turaza kuba tubikomozaho tubiva imuzi n'umuzingo. Turaza kubabwira ikijyanye n'umujyi wa Uvira, by'umwihariko tubabwire uko situation ihagaze mu bice by'umujyi wa Uvira. Uvira ibintu ntago byifashe neza habe namba, amakuru ni menshi cyane turaza kuba dukomozaho. Gusa by'umwihariko mbere yo kugira ngo dukomoze aya makuru, reka mbabwire yuko turi kumwe na muganga gakondo uvura indwara zigiye zitandukanye. Uyu nguyu rero akaba agukoraho rikaka, avura ibitegano, avura amarozi, atanga imiti ku bashakanye ndetse n'izindi ndwara z'amoko agiye atandukanye. Ukimwandikira cyangwa se ukimuhamagara, menya ngo ufite uburwayi utandukanye nabwo birarangiye. Nimero ya telefoni rero mushobora kumubarizaho nta yindi, ni iyi tugiye kubabwira, ni guteranya 243 80868452. Iyo nomero uyandikiye ako kanya uhita witabwaho mu buryo bwihuse cyane. Birumvikana rero, by'umwihariko reka duhite tunakomeza n'amakuru agezweho. Ngira ngo mwabibonye ko rwose icyitwa urugamba rwo rukomeje kugenda rufata indi ntera, ariko kandi se kundi ruhande uvuye mu mujyi wa Uvira yemeza ko igisasu cyaturutse mu Burundi cyaguye mu gace ka Minenero cyahitanye umusore umwe ukomoka mu bwoko bw'abafurero. Ni Minembwe rero by'umwihariko naho byakaze, ariko mbere yo kugira ngo by'umwihariko tubyinjiremo, reka mbabwiye yuko amakuru yamenyekanye. Iki gisasu cyarashwe n'ingabo z'Abarundi, by'umwihariko kigakomeza kwinjira muri ibi bice, kikaza guhitana by'umwihariko abasivile. Imbunda nini rero mu misozi iherereye by'umwihariko ku mupaka. Ibi bikaba bibaye mu gihe by'umwihariko impande zombi n'ubundi zikomeje
kugenda zisakirana ku rwego rwo hejuru. Ibisasu rero byakomeje kugenda byica abasivili benshi cyane. Kamanyola rero naho haguye umusore n'abana, by'umwihariko be umuryango ukomoka mu bwoko bw'abashi urahashirira. Imirwano ikaze hagati ya AFC/M23 ndetse n'ingabo za FARDC ifatanyije n'ingabo z'Uburundi n'imitwe yitwaje intwaro wazanye ndetse na FDLR ikomeje gukasa umurego umunsi, by'umwihariko ikaba yakomeje mu bice bigiye bitandukanye. Amasasu menshi akaba akomeje kugenda yumvikana mu kibaya cya Rusizi. Kugeza uwo mutwe wa AFC/M23 ukomeje kwigarura uduce tugiye dutandukanye, aho umaze gufata ahantu hakomeye harimo na Mitimbiri, Rubarika ndetse n'ikindi gice kinini cya Ruvunge. Biranavugwa ko imirwano ikomeje gufata indi ntera ndetse kuri ubu irimo irasatira umujyi wa Uvira mu rwego rukomeye cyane. Umutekano rero uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uri kurushaho kuzamba mu gihe abaturage bakomeje guhunga, ingabo zabo bakomeje guhungira kure y'ibisasu n'imirwano. Kuri ubu rero bamwe bamaze guhungira mu mujyi wa Uvira, abandi berekeza mu gihugu cy'u Burundi baturutse Ruvunge ndetse no mu nkengero zaho muri rusange. Birumvikana yuko rero nyamuneka ibintu byamaze kuba biba ibindi. Ibintu rero birakomeye, ibintu birakaze. Udushya rero twaranze isinywa ry'amasezerano hagati ya Kagame ndetse na Tshisekedi i Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Murabizi neza yuko ibi byabaye by'umwihariko ku itariki enye z'ukwa 12 Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika habereye umuhango w'amateka, by'umwihariko wo gushyira umukono ku masezerano y'amahoro hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu muhango wanayobowe na Perezida Donald Trump, witabiriwe n'abakuru b'ibihugu ndetse n'intumwa zitandukanye zo mu karere ka Afurika y'Uburasirazuba. Ahagana isaha y'isa 2:15 ku isaha zo muri Kongo nibwo rwose Bukavu Perezida Tshisekedi, Perezida Paul Kagame ndetse na Donald Trump binjiye mu cyumba cy'inama Washington House cyabereyemo umuhango. Nubwo rero wari umunsi w'amateka, udushya twinshi twaranze isinywa ry'amasezerano twahise dukurura ibitekerezo by'isi yose. Tshisekedi yerekanye igitabo gifunze mu gihe abandi bagifunguye. Ni mu gihe kandi kwerekana amasezerano asinywe, Perezida Kagame na Perezida Donald Trump berekanye igitabo by'amasezerano bifunguye nk'uko bisanzwe bikorwa, ariko Perezida Tshisekedi we yamaze hafi umunota wose yerekana igitabo cye gifunze. Byasabye rero ko abashinzwe protokole bamusaba bakamubwira ko bagomba kugifungura, nyamara nubwo yagifunguye yakomeje kugifata mu buryo bwateye urujijo, bityo ahita ahagarika kugikomeza kwerekana mu gihe abandi bo bari bakiri kubyerekana. Kagame rero na Tshisekedi banze guhana ibiganza mu isinya ry'amasezerano rero mpuzamahanga. Mu guhana ibiganza ni ikimenyetso gikomeye cy'ubwiyunge, ariko amashusho yose yafashwe nta gitangazamakuru cyangwa se bamwe bagaragaje Perezida Paul Kagame na Tshisekedi ntibahanye ibiganza. Perezida Donald Trump rero ariko ntiyigeze agira icyo abitangazaho cyane, byahise bitera impaka ku mbuga nkoranyambaga. Benshi bibaza niba icyizere cy'amahoro kizaba gikomeye nk'uko babyifuzaga, abandi bibaza ikibiyishe inyuma. Isura rero itishimye Perezida Tshisekedi yakomeje kugenda ayigaragaza mu buryo navuga ko udasanzwe. Amashusho yerekanye ku mbuga nkoranyambaga mpuzamahanga yagaragaje Perezida Tshisekedi atishimye, no mu ifoto z'urwibutso yafashwe ari kumwe na Trump, Kagame ntiyigeze amwenyura. Ibi byahise rero bitera ibibazo n'impaka hagati y'abasesenguzi n'abakoresha imbuga nkoranyambaga, bibaza niba koko Tshisekedi yishimiye amasezerano ijana ku ijana. Perezida Donald Trump rero yananiwe kuvuga neza izina rya Tshisekedi, akana ko ni kamwe mu gashya kabaye. Mu ijambo rye Trump yagize ati: ndashaka gushimira abaperezida b'inshuti, Perezida Kisekese, aho yashatse kuvuga Tshisekedi.
birumvikana yuko rero nyamuneka udushya twari twinshi cyane byahise bigera ku mbuga nkoranyambaga rero, ariko Trump yakomeje ashimangira ko yishimiye intambwe z'ibiganiro hagati ku mpande zombi. Reka tubashimire, murakoze cyane.